Thlacam tik i tluk hi zeitin dah si tiah kan fapa nih a ka hal i a leh fawi timi si. Thlacam tik i tluk a hmaan le hmaan lo cu kei nih cun a hmaan lo tiah ka ti. Keimah nih mu. Keimah nih a hmaan lo tiah ka ti tikah zumtu cheukhat nih ka timi cu anih cu thlarau rianṭuannak a pom lo tiah a ka timi zong um khawh a si. Sinain thlarau rianṭuannak ka pom le pom lo cu zeitluk in dah thlarau rianṭuannak hi a biapi ah ka chiah tiah cun thla kan cam hmanh ah thla a camtu hi thlarau bak nih thla cam awk a si a timi ka si. Hi asinain thlacam i tluktu kha kei nih cun thlarau rianṭuannak a si lo ka ti. Zeiruang dah a si lo ka ti tiah cun tahfung a hau ma kha. Nang nih a si na ti, kei nih a si ka ti. Cucun tah a hau. Cu tahnak fung ahcun zeidah kan hman lai ti kha a biapi cemmi si. I nihin ah vawlei cungah thil thusan tampi a cang i a um i na hmuh balmi zong um lai, na hmuh bal lomi zong a tam chin lengmang rih lai i Satan cu a zer tuk caah thil kan ton bal lomi a phunphun a chuahpi chin lengmang lai. Atu a chuakmi cu a tlawm tuk rih. Vawlei ki tampi ahcun a chuak cang komi a si ko zongah kan ram ah phan lomi khuachia rianṭuannak hlennak tampi a um nain kan Khrihfabu a phan lomi tampi um rih. A tam chin lengmang rih lai. A tam chin rih lengmang lai mi ah hin a hmaan ma hmaan lo ti tahfung hmaan na ngeih lo ahcun na hngalh lomi paoh kha na phisin khawh lomi paoh khan na zuan hnawh lengmang lai, na vai vuan lai rili kam i thli nih a choihmi tibuan bara rili tilet bantuk ah hnahchawl hom thli nih phu tiah chem i khika thika le khin an i pong, phu chem ṭhan i ka le an i pong i chau ṭhaling hnahchawl til he khin nei lo le nei vam zungzal ko lai. Te nei vam lai, dirhmun zong na ngei lai lo, na zumhmi zong na hngal lai lo, zumh lomi zong na hngal lai lo, na fian lomi paohpaoh kha na zuan hnawh lengmang lai. Ma cucun um a fawi te ti hi biahmaisa chim ka duhmi si. Cucaah Paul nih Timote ca kuatmi cu nan zumhnak ah han fakpin hram thukpin a thlami si u law, a bia bak ah hram a bunhmi si u law, biatak bia kha hmaan tein cheu hmal u law, a bia bak ah nan zumhnak hi nan bunh lo a si si ahcun ṭhal i chawlhom favai dipek in nan i lo lai a timi kha na nun zongah a phan kho, hi Khrihfabu hrimhrim zongah hin a phan khomi ka si. I cucaah cun thlacam tluk ti hi kei nih a hmaan lo ka ti, nang nih a hmaan na ti. Siahcun kei a hmaan ka timi kha zeitindah tette ka piah lai? Nang nih a hmaan na timi kha zeitindah tette na piah lai? Tette piahnak a tlangpi in pahnih an hmanmi cu ka hmanmi cu Bible a si. Annih nih an hmanmi cu experience a si. Experience in a hmaan le hmaan lo na tahchung paohpaoh ah na doctrine, na zumhnak hi zeitik hmanh ah stable a si kho lai lo. Zeitindah um awk si tiah cun hika hin na hmuhtonmi experience ti cu nifate na hmuhtonmi, na hmuhtonmi hi na zumhmi doctrine nih cawnpiak, doctrine cu cawnpiaknak si. Cawnpiaknak foundation i na hmuhtonmi na hman chung paohpaoh ahcun cu doctrine cu zeitik hmanh ah zulh a tlak bal lo. Zeicahtiah cun na hmuhtonmi le ka hmuhtonmi kha ai lo lai lo. Ka khasami le ka feeling le na feeling kha ai lo lai lo i feeling le tonmi cu ai thleng lengmang tikah feeling a bunhmi cun a tuih cung cung i zumhnak a bunhmi zumtu cu zeitik hmanh ah a fekmi zumhnak tliang an ngei bal lo ti kha biahmaisa vun chim ka duhmi si. Cucaah kan zumhnak kan cawnpiaknak khoika dah foundation hram a bunh awk si tiah cun zeitik hmanh ah ai thleng bal lomi Bible ah hin hram a bunh hrim hrim awk si. Back to the Bible. Bible ah kir law kan tuahmi hi Bible a um maw? Cu hmanh ah cun zeitik lio ah dah an rak tuahmi si? Kannih lio ah tah zei vial he dah tuah awk a si ti kha Bible hmanh hi a dihlak in doctrine sernak ah kan hman tikah hin ningcang tein cheuhmal a biapi taktak mi si. Ningcang tein Bible na cheuhmal rih lo siah cun Bible cung i doctrine na sak hmanh an tlau a fawi te. Tahchunhnak ka chim siah cun Delhi kan kal lio ah Delhi kan kal lio ah chungkhar pakhat hna nih rawl an ka sawm i cu rawl an ka sawmnak inn chungkhar khar nih cun zeidah an tuah tiah cun ihnak khaan chung te ah khin thlacamnak khaan an tuah i cu Calvary sizung an ti. Zei sizung an ti? Calvary sizung an ti. Ma cu khaan chung te ah cun kuang te pakhat an chiah. Ma cu kuang te cu puanrang te an khuh. Ma kha maicaam te an ti. Maicaam te an ti i kuang chungah an senhmi vakau kha cu zawmhtaih le serhsat a lo lai tiah ka phan caah khan a kuang kha cu ka kau ngam lo. A chungah zeidah na senh ti kha cu ka hal ngam lo nain mi zeidah si ka ti biakam kuang si e ti. Aw biakam kuang cu nihin ah hin mah le duhnak khaan cio ah kuang te i seih i puanrang khuhmi paoh khi biakam kuang si ti. Zeidah ka vun chim duhmi si tiah cun biakam kuang chan ahcun biakam kuang kha sullam a rak ngei taktak nain nihin ah kuang te i seih i puanrang khuh in thlacamnak khaan ah biakam kuang lung ah chia khawh si lo. Bible kha doctrine saknak in a hman hman ah khan hmaan tein na cheu hman lo ahcun Bible a si ko bu a hmaan ṭhiamṭhiam rih lo. Cucaah cun Paul nih Timote a timi cu Pathian biatak hi hmaan tein na cheu lai ee ti rightly dividing the truth of God's word Pathian bia kha hmaan tein na cheu lai a lu kha a lu zawn ah na chiah lai a pum kha a pum zawn ah na chiah lai a ke kha a ke zawn ah na chiah lawnglawng ah tak nih ai tinhmi kha na khen lai ee tiah Paul nih fak piin Timote bia cah bantukin Bible chung i kan zumhnak kan bunh lawng sawsawh hmanh i za loin Bible hi zeitik caan ah dah ho nih zei kong dah chim i kannih kan ca tah zei kong ah dah zeitin kan um lai timi hi Bible hi cheu thiam hnu ah hin kan zumhnak hi a dik ṭheo tawn ti hi biahmaisa van chim kan duhmi a si. Kannih cu Baibal ah fiang te ummi hi kan duh lo i kan fian lomi kan duh. Mei hrimhrim hi kan hnu nan vun ka zulh ta lai. Kannih cu Baibal ah fiang te ai ṭialmi hi kan duh lo i kan hngalh lomi Baibal ah um lomi a zuanmi kan si. Mah cu bak cu dawh kan si. A fiangmi hi nan duh lo. Zei ah a fiangmi nih hin an hlan kho hna lo. Zei nih dah an hlan khawh hna? Fiang lomi, lu a ngei lomi, taw a ngei lomi, hram zong a ngei lomi, dong zong a ngei lomi, a result zong phi a chuak lomi cawnpiaknak kha mah nih khan an fanh hna cu. Mei hrimhrim hi ka khuaruahhar taktak. Zei dah nan i lawh tiah cun nan i kan ti hna maw? Zei dah nan i lawh tiah cun nupi ṭhit ning hi phun hnih um. Zei zei phun le zei phun? Nupi ṭhit hi phun hnih um. Zei phun le zei phun? Ha? Nupi ṭhit hi phun hnih um i zei phun hnih ah ka ṭhen i zeidah si rua tiah nan ruah? Ha? Nupi ṭhit hi phun hnih um tiah ka ti i Cu nupi ṭhit phun hnih cu zeidah si ti cun pakhat cu lungfim tein i hlat i hlat i hlat i i duh i sungphiat chiat le thlacam bu tein mihi mipa hi ka va dah ṭha maw tiah background sining hlat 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 i lungfim tein i um khi um pakhat ah ka chiah. A pahnihnak um ta. A pahnihnak i um ta lungfim lo ci lungfim lo civui luklak i ton nih voikhat i hmuhnak i lungfim lo i heh i cawi i lak i i fir lungfim lo i i um hi a um ve. Cu bantuk cun Jesuh nih a nupi ding i a kan kawl tikah hin lungmawng i tuah i kan mawn lio i tlaihhrem a kan tim lo. Hallelujah! Lungmawnter i fiang lo pi kan um lio a nupi chuh a kan timmi Jesuh si lo. Jesuh cu a kong a sining i fiang tein a kan chimh i dawtnak le velngeihnak Pathian a sinak kong kha duhsah tein fiang tein a kan chimh dih hnu a nupi a kan ham i a kan tu Pathian a si. Cucaah na fian lomi hi zuan hrimhrim ti hlah. Fiang te lungfim tein lungmawng zong khan um hlah. Na lungmawng mawng lai ci. I tuaibur lio khan maw Khrih he i tong lai ui ci. Lungfim lo lio i Jesuh he ton cu a fek lo, a hmaan zong hmaan lo. Cucaah cun lungfim bu tein a si maw si lo ti hngalh cikcek bu hin Jesuh he hin nuva si dingah i tong u law cuticun zumh awk tlak zumtu ah kan cang lai ti hi Jesuh Pathian bia a kong kan chimnak le kan i ton lainak ah hin chim ka duhmi si kha. Hi khan ka vung lut cang lai. Bible na zoh si ahcun a tawinak tein Bible cacang char loin a tlangpi thun kan vun leh lai. Biakam hlun ah prophet pawl nih thla an rak camh hna zeitik hmanh ah an tlu bal lo. Biakam hlun i thla an rak camh hmanh ah ahohmanh zakpathal in a tlumi pakhat hmanh an um lo. Bible nan ngeih cio ko ca ka zum ko mu. Hlen awk nan ṭha ti lo tu chan cu khi a si lo le si lo zong in mipi hlen awk nan ṭhat ti lo mi hi a ṭha taktak. Hlan ah cun hlen khawh nan rak si a poi ngai. Biakam hlun ah hin prophet nih thla an rak camh hna ahohmanh an rak tlu bal lo. Biakam Biakam hlun chan kha cu kan chan a si ti lo caah va um cang ko seh. Biakam hlun tatham cun rak tluk lo zongah Biakam hlun pe si cu a ṭha ko siah cun Biakam hlun ah an tluk lo lawng si loin Biakam thar i thla cam cemmi cu mizaw le khuachia thla cam cemmi cu a si. Hodah Biakam thar i mizaw le khuachia le mizaw thla cam cemmi ho? Ho eh? Paul eh? Paul ti Paul zong cu a si ve ko lai nain mizaw mithi khuachia thla cam cemmi cu ho? Amah Jesuh lawng amah Jesuh si. Jesuh nih thla a camh hna hin zeitik hmanh ah a thlu bal hna lo. Amah balte voikhat cu khuachia nih a tuahmi pa kha Jesuh nih a khuachia a ṭhawlpiak i Jesuh nih a thlu lo nain a chung a ummi khuachia nih a chuah lai ah khan a thluk tak. Mah cu te lawng cu si. Cucaah cun zumtu pakhat nih evangelist nih maw pastor nih maw thla an in camh i na chung i khuachia ngei na rak si siah cun ti khuachia ngei na si na khuachia an ṭhawl piak i na khuachia chuah lai i na tluk a si siah cun na zak pathal zong tlu ko na sir paleng zong tlu ko a ṭha tuk kan i lawm tuk kha bantuk tluk kha cu kan duh tuk. Khuachia na ngeih i thlacamtu pa nih thla an camh i na khuachia a chuah lai i na khuachia in an thluk tak a si siah cun Bible ning bak si. Fiang ti? Cun Jesuh a vun changtu ahcun Jesuh nih training a pekmi hna apostle pawl hi thlacamtu cem an si. Apostle nih thla an camh tik hna hin zeitik hmanh ah mi an tlu bal lo. Jesuh nih mi a thlu bal lo a fawinak in Jesuh nih mi a thlu bal lo ho nih dah mi thluk a chung i ummi khuachia nih a thluk. Cucaah cun thla kan camh lai i khuachia na rak ngeih i na chung khuachia nih an thluk ahcun al awk pakhat hmanh um lo a ṭha tuk biblical bak si. Cucaah cun Jesuh nih Biakam Hlun zongah thla an camh tik hna, prophet nih thla an camh tik hna mi an tlu lo. Jesuh zong nih thla camh tik hna mi an tlu lo. A tlumi pakhat cu a chung ummi khuachia nih a thluk. Apostle pawl nih thla an camh tik hna ahohmanh an tlu bal lo. Cun tuanbia na zoh siah cun church history Khrihfabu tuanbia na zoh tikah zeitik hmanh ah annih annih church father annih nih thla camh hna an tlu timi pakhat hmanh church history an hmu lai lo. A si ahcun ni ah mi an thlukmi hi zeidah si ti cun new movement phuahcop cawlcanghnak si. Phuahcop cawlcanghnak zeitik hmanh ah biblical proof pakhat hmanh lai lo. Va au hna va chim hna u, thawng zong hei thanh chin hna u. Biblical proof loin Bible cacang pakhat hmanh tel loin thlan cam an tluktermi hna an si. Cucaah cun kei cu Jesuh ka nehzul, apostle ka nehzul ka si caah Bible hmanh kan hngalh khawh lo leng ah hin Bible pin cawnpiaknak cu ka thluak nih phan lo kei cu. Ka ti zong zong si lo, ka co zong zong Bible um lo mi paoh cu kei cu ka hnabei zong a sei lo, ruah phun zong ah ka ruat lo. Cu tluk a sinmi cu zeidah um? Cucaah cun nihin ni mi a tluktermi hna hi phuahcop. Mirang cun zei ka ti tiah cun show si. Zei? Hihi show si. Khuachia hlennak si. Ho nih dah thawk ti cun hi tluk a min a thang cemmi cu Benny Hinn a si. Los Angeles i a ummi khi. Benny Hinn timi ministry khi va click ulaw, tluk ulaw, chem le mai lo. Ma cu cu maw Pathian rian ṭuan cu si. Khrihfabu kum tampi a kal cangmi ah hin zei bantuk Khrihfabu tamai ah dah mi an chem hna an tlu dih ti nan rel bal? Tuanbia cu Baibal tluk cun lak awk a ṭha lo nain Baibal a hun changtu kan zumhnak tette a ṭhohṭha piahtu cu Khrihfabu a rak dirka te i an cawlcangh ning kha pei si awk si cu. Khrihfabu cu ai khat zungzalmi a si awk si. Kan bia ai khah awk si, kan hla ai khah peng awk si. Khrihfabu nih kan zumhmi le kan comi thawngṭha bia hi chan a laih in ai thlengmi si lo. Inn le lo design i thleng hmanh selaw kan zumhmi biatak zeitik hmanh ai thleng bal lo. Hallelujah! Cucaah cun hlan kal ning, apostle kal ning, Jesuh nih a cawnpiak ning hna biatak khan pei Khrihfabu hi kan kal awk a si cu. Mah cun nihin i Benny Hinn te hna, Reinhard Bonnke te hna, hi pawl hi an rian biapi cem cu maka khan mizaw damter ti kha si. Jesuh vawlei cung a rung ṭum zong hi na zawtnak damter dingah a rung ṭum lo eh. Hi na lufah, na kalfah damter dingah Jesuh a ṭummi si lo. Jesuh nih hi tlak hi a khermi si lo cu. A khermi rak si sehlaw piangthar paohpaoh kan zei lai? Kan dam dih lai cu ta. Piangthar cancer a ngeimi tampi um. Zoh biatak kan chim piangthar hmanh law na cancer a dam lo hrimhrim. A dam sila dam lai nain pianthar hi cancer damnak si lo. Pianthar hi rumnak zong si lo. Pianthar le biatak theih cu Jesuh ruang i retheih tep in kha pei si tiah. Jesuh cawnpiaknak le nihin thawngṭha chimtu kalpi mi hi ai dang ngai ngai. Cancer dam duh rua i na pianthar nik ahcun a pian zong na piangthar taktak lo men lai. Dam duh rua tu khan piangthar lo Khrih dawtnak ruang khan piangthar mi na si si ahcun Bawipa program si ahcun amah sunparnak hnga ding caan na cancer zong cu a dam men lai nain pianthar hi amah tein zawt dam he a kal chihmi a si lo pei tiah Pathian minung ṭha ṭha ko hi pei an chan tawi hna tiah Lamkaltu vialte kha sarthih lawng te pen thih kha hlan Khrihfabu a rak dir ka lio i zumtu ṭha vialte kha vainam in pei an rak cik dih hna kha. Pianthar i vawlei cungah hlawhtlin a si ahcun kha hna vialte kha ta misual man si. Pianthar le rum zong ai sai lo. Amah balte chokeng tu i an hman a si ahcun na rum lai nain pianthar i rum zong si lo. Pianthar i dam zong si lo. Vawlei ah hin Pathian nih hi kan tisa hi tlak a si caah ka yu a seihmi a si lo ti kha ka chim duhmi si. Cucaah nihin ah minung tampi nih thawngṭha bia hi ngandamnak in an kalpi. Pe law na rum lai, rum na duh maw? Jesuh co cu tiah damnak le taksa khan an tuai ciammam mi cu ko nih cun ṭialo zapi vialte hi tilian hui in a hui dih hna. Cu lakah cun Satan hlennak ai tenh i thla nan i camter lengmang mi hi a si. Cucaah nihin i mitluk mithluk ai timi hna hi show preacher an si. They are not biblical preacher, they are show preacher an si ti hi nan sinah chim ka duhmi a si. Cu Benny Hinn te hna, Reinhard Bonnke te hna cu an i cawn ciammam hna i nihin Laitlang ah Lai phungchim tampi evangelist cu zeidah an tuah ti cun soul winning si loin mithluk kha an i zuam cang. Mifa zong nih thluk, mingan zong nih thluk, micang zong nih thluk, mino zong nih thluk. Thlaicham in. Thi zei kut ah na rel? Na kut le ka kut hi ai khat cu piangthar cio cio level khat kan si cu. Cucaah cun mithluk kong hi an biblical movement a si ti hi nan sinah chim ka duhmi si. Hei thanh cio chin te hna law. Cun zei ruangah dah thla kan cam lai ti na dir lengmang reng. rengreng nangmah nih dawh thawngṭha chimtu hin na hrawh dih hna cu. A ṭhun nu hi nan si pah eh. Thla kan in camh hna tiah nan chuak leng. Ma ṭhuat neh le. Hmai ah chuak hlah nga tu. Cu dih ko lai cu nanmah zong hi dawk cawnpiaktu evangelist khi sopawttertu nan si pah cu. Nan va chuak cu. Keimah hi nan caah thlacamtu bik hlei ka si lo eh. Keimah nih thla kan campiak si ahcun nangmah zong nih thla ka campiak ve ai tluk kan si eh. Kan i dannak tu cu phungchim ka si si ahcun phungchim thiamnak ka ngeih a si si ahcun phung ka chim bia sawsawh si. Nangmah kan i dannak lo. Nangmah nak zong ka sannak bia khat zong um lo. Ai tluk bak te kan si. Ti hi kan pemh lo caah a si. Biahram kan phuk lo caah kannih hi niam te kan i hmu. Pulpit cung a kaimi paoh hi Pathian ka tongtu ding a sangpi ah khin kan ruah hna caah the truth biatak rak pemh lo caah mi hmai ka kan va chuak kan kan tong sau bin dirter hna cu dole hmai ah hin suimilam cheu te hna tadih bak kan tin ke chipin dir law nangmah ten pei nai teng cang cu. Thlacam cu chim lo. High school siang kan kai lio ah tansi kan rak tuah, fallen kan rak tuah, a tlumi an tampi te zei thlacam le siaci pa nih thlacam ah pe tluk lengmang si kha. Zian tluk ti cun minung ti sau bi na dir na mit i law hiti na dir sin a ka sa tama lo le bang cu kan tlu colh te. Cu chapchap ah tluk kha thlarau rianṭuannak si ti kha an in cawnpiak hna. Cun tluk hi thlarau kha nun si ti an in cawnpiak hna tikah makha cawnpiaknak khan na hei zumh. Tadi an in suaiter, na mit nai chinh, na lung mih pah he, na ka feh lo he, na zumh pah ai fonh tikah na tlu si ko cu teh. A tlumi ka hal hna i nan tlu i zeidah nan lawh ka ti. Aw kan tlu i kan tlu ko. Aw tluk ruah nan tlu ti ti si an ti. A tlu hmun kha hmai zong an tlu, hmai crusade zong an tlu, an tlu lengmang ko. Bible ah Jesuh nih thla cam a tlumi a tlumi pa tham cu khuachia ngei pa pei si cu. Khuachia ngei na si i thlacamtu pa nih na khuachia an chuahpiak i khuachia nan thluk tak si ahcun a ṭha tuk. A donghnak Bible te chung an tluk hi phun hnih um i hmailei tluk le hnulei tluk um i zakpathal tluk hi zolangh par thlak a si. Hmailei tluk hi boktukhup lei hi Pathian upat hmaizah a si. Pathian minung paohpaoh hi Bible ah hmailei ah an khuk an i bil, a cheu cu a bawh hna nan bok i thla an cam. Na inn ah hin a bawh hna zong bawk law thla va cam ve hmanh. Bawh cu zeidah a si ti cun sal nih a bawipa hmai a tuah tawnmi acting a si. Khukbil zong in thlacam a um, kun zong in thlacam a um, bok tukhup zong in thlacam a um. Cucu upatnak langhternak a si. Sal nih siangpahrang hmai a tuah tawnmi acting a si. Sihmanhsehlaw sal nih zeitik hmanh ah a bawi hmai ah a zak pathal in a ṭhu bal lo. Biakinn chung kan ṭhut hmanh ah ṭangkeu ṭhut hi a ṭha lo kan ti lo mei? Saklo ma? Hika kan ṭhut i kan ṭang kan i thal i ti kan i keu si ahcun cu pa cu aw milungpuam mi zei rel lo ti dawh si cu. Biakinn chung hmanh ah nufim cu pa pawng i ih tikah zakpathal in ih phung si lo. Tuchan nungak hi pei it hrahram i si cu. Gospel team kan kal ah nu le pa hmunkhat ah ih si tikah kalei nu kalei pa si tikah nungak fim cu pa hmai ah zakpathal in ih phung si lo. Ma cucu ma nan i thawi biakinn hmai pulpit ah cun nan zak pathal cun nan kan thal hnaw. Ma kham na nang Pathian biak unbiblical bak Bible lo ning bak a si eh. Zei kan ti hnga nu pawl mi hmai ah maw nan zak pathal kan i biak ti lai u ci. Pa zong nu zong zak pathal i Pathian hmai i hi Pathian biak a si bal lo. Pathian a biatu hna nih Pathian an biak tikah hmailei ah an kun, hmailei kun hi Pathian upatnak le hmaizahnak lang acting a si zungzal nihin ni tiang a simi si. Zak pathal in ahohmanh mi upat khawh si lo. Hi a tlangpi in thazaang pe kan duhmi hna a si. Mirang pawl lebang cu dole hi sakat khuk cencen an i hruk. An tacor tit nih a ṭha. An vung tluk ahcun an sakat he an vang hram a lang dih. Mah cucu maw Pathian biak? Moses nih a timi hna cu biakṭheng nan ser tikah hi bantuk hle ka ṭhit hin nan ser lai lo. Hle ka ṭhit nan ser siah cun nan hni hiti nan kai tikah nu kha an pheitan a langhmi kha ka duh lo ee ti. Hlanlio Pathian an rak biak ahhin biakṭheng hmanh hi hleidonh in an rak tuah lo pei tiah. Zeicahtiah cun an tan por, an pheitan a langh zong kha ka duh lo ee ti. Cucu pei Pathian biak cu si cu. Fiang ko rua te ka ruah. Ti cu ka chim bu na zumh si le na tlu lengmang ko lai pei ti. Khrihfa upa nih cun nan hei kham hna. Ziah nan kham hna? An ngamh le thlarau rianṭuannak seh, thlarau nih cun ṭawan la la law hna ngat seh. Congress cungah thla cam hna ngat seh. Bible ning a si na ti ah ziah thlarau rianṭuannak si na ti ziah Khrihfa pa pawl hnu ah cun nan dir. Thla mi pa nih ṭawan la ko nang a seh. Khati kan tluk lengmang ahcun hmailei ah kan i nenh dih lai. Ṭih a nung taktak mi si. Nizan ti ni thawngpang a hung thangmi cu Mizoram ah thlarau rianṭuannak thar a chuak ti si. Inn leng ah pahnih pahnih in an it hna. Mizoram cawnpiaknak hrim kei cu ka hnabei a sei hri. Mizo lei a rami cawnpiaknak hi ka hnabei a seimi hi atu tiang cu um rih lo cu. Mizo holh thiam ning law Mizoram ah phungchim ning law zan thum ka chim ahcun lung in an ka cheh lai. An ka cheh lo bak ahcun a mak lai. Mizo holh ka thiam lo hi Pathian nih sau deuh phungchim seh ka ti ca si lai. Mizo lei a rami cawnpiaknak paohpaoh kan hnabei a seimi pakhat hmanh um lo. Vawlei lak i ril, vawlei liah kelkang a ummi kan an hngal ko lo ma? Vawlei an eimi nak ma kha maw nan hnabei sei lai ci? Khuachia rianṭuannak hlennak lawng te si kha. Nan hnabei va sei, na hngalh lomi paohpaoh dawkaw na zuanh cu na hngalhmi tu na duh lo i na hngalh lomi na zuanh lengmangmi hi dawk ka lung a rawh tukmi si cu. Cucaah cun vawlei an ei, an ril, an i thal. Nihin a chuak ṭhanmi cu zei? Thlarau revival an ti i hnuk an phio i upa he ngakchia he hnuk cu tiah hnuk bu khan an ding. Thlarau hnuk kan ding an ti. Cucu Mizoram lei in a rami cawnpiaknak si. Bible i base na tuah lo paoh ahcun thaizing kip tuah kanmah zong hnuk i din khawh ve si ko. Zei paoh khi dawh Bible cung i kan ṭhut lo ahcun zei paoh khi dawh Jesuh min in tuah a si cu. Ṭih a nung ngai ngai ṭih a nung tuk. Nu le va cu a khua khua i varanda va i i thlarau rianṭuannak thar a si ti hoi na cu lih a lo ko lo mei sinah tu an tuah cuahmah mi si khuaruahhar taktak si. Cucaah cun Pathian minung hna Bible ah kir ko hna usih. Bible kan kir ah hin kan tlau hrimhrim lai lo. Bible te hi zoh ko hna sih. Phung na chim zongah Bible te kha rel law chim ko. Nizan ah na kan cawnpiak kha ṭha ngai. Bible te kha na lak i ai dawh tuk. Bible te kha chim ko. A dih ko. Ngaih a har deuh zongah chim ko. Phungchim hi nih le nuam te Pathian bia ngaih a si lo pei tiah. Kan herhmi bianung kha pei chim si cu. A ngaimi nan ngaih le a ngai lomi kha i hngelh ve ko hna seh. Ai hngelhmi hlohnak caah zerkong chim zong hau. Makhate kha kan pemh lo caah si. Cucaah Bible ah hin kan nun hram kan zumhnak hi ṭhum hna usih law Pathian nih kan Khrihfabu ah hin sunparnak a co ko lai. Cu lo i Bible in a kir lo ahcun hlennak tilian nih a rauh hlan ah an fanh colh hrimhrim lai. Nangmah nakin pulpit cung a dirmi cu a chim zong a thiam zong an thiam deuh kho men cucaah hlen fawi te aho paoh hi kan si cio i Bible i kan nun kan ṭhumh lo ahcun kan tlau ko lai ti hi vun chim ka duhmi si. Zeitin? Tu hrawnghrang kan tonmi hi hi pawl hi a tam ngaingai kan Laimi chungah. I atu i thlacam tik i tluk timi hi a tluktertu pawl hna nih caan ṭialmi pakhat te kanmah kan fiannak deuh ding ah ka vun chim duhmi pakhat um e. Bible an i char ve cu. Zei zei khoika zawn dah Bible an i char ti ahcun Saul kha Jesuh Khrih nih a vun ton tikah ceunak nih a vun kah tikah an tlu timi kha ca vun ṭial i a tluktertu pa nih mah ca vun ṭial tik a vun rel i Bible ca tete a vun lak i a vun ṭial tikah khan minung tampi nih comment hna zong khan rak pek i hika hin atu ah Bible ca an vun lak i atu tluknak kong an vun ṭial tikah khan minung tampi nih an vun rel ve tikah khan khakha kha vei tam deuh in tlawmpal te minute 4 5 deuh zong zong caan vun pek in vun kan chim ṭhan ko law tiah ka duh ma kha te kha ka lawm. Si, a biapi ngaingaimi si atu hi Laitlang le bang ahcun makhakha a biapi cemi evangelist a nomi zong nih upa deuhmi zong nih an rian biapi cu tlukter kha si ko. I zei ruangah dah atu i siamang nih vun chimmi an lakmi Paul lungthlennak kan ti lai cu. Paul lungthlennak zong kha an lak cun Paul lungthlennak an lakmi kha zeidah si tiah cun thlacam zong si lo maka kha. Paul lungthlennak cu thla cam zong si lo i Jesuh nih Pathian nih Jesuh nih ka ti lai maw Pathian nih ka ti lai maw Damascus khua i a kal pa i ceu in a ka i a auhnak kha si. Pathian nih an kawhnak a si i a piangthar lomi pa na si i na pianthar caan bak te i Pathian nih an kawhnak in na tluk a si siah cun cucu al awk um lo nain nihin ah mitlu mi mi zeidah an si tiah cun zumtu ṭha ai timi pawl lawngte kha hmai ah a chuak i a tlumi ka zaw ka dam lo a timi pawl kha a tlumi an si caah Bible an charmi le an tuahmi zong hi pehtlaihnak zeihmanh a ngei lomi a si ti hi zeitik hmanh ah nan run philh lo dingah ka duh ngaingai mi si. Cun thlacam ah dir u ti zong hi na dir zong ah cun na va dir ve zong ah cun na dir ve men ko lai nain na vun philh lo dingah ka duhmi cu zumtu hi kan dihlak tein level khat kan si i na dam lonak kong ah thlacamtu ding ah hin keimah nih a thu special in laksawng a ka pekmi zeitik hmanh ah ahohmanh khan um hlei lo i pakhat le pakhat ah kan dihlak tein thla ai cam tonh ding lawng te kan si ti zong kha na vun hngalh hrimhrim awk a si ti zong kha vun chim ka duhmi a si. Cun an tluknak a ruang hi zeidah si tiah cun zeidah kei nih a phi ka chuahmi cu psychological influence a si tiah ka ti. Psychological influence le zeidah ai cawh tiah cun caan saupi an dirter hna i tadi in an dirter hna an mit an i chinhnak nih khan le an cawnpiakmi hna an zumhnak influence nih khan a tluktermi hna si. Tihi nan sinah vun langhter ka duhmi si. Nihin ah thla an in camh sual si ahcun na vang kau law, na mit i au law, thla tein ṭha tein na ke khat i tein um law, na tlu hrimhrim lai lo. Cun evangelist a herh lomi cu zeidah an tuah tiah cun thlacam kha an cah hna. Thlacam kha an cah hna i nu zong, nutung zong, nungak zong kha an ti hna. Nule evangelist nih mi nu mi nupi le mi fanu kha tin va ti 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 zong hi kei cu ka hnabei sei zong si lo. Kei cu kan nu kha ma ti ti sian kha ma ti ti tongh kha lungawk ka siang lo. A ho evangelist pastor zong nih kan nu ka tongh piak hlah u. Biathli zong ka hal piak hlah u. Keimah an pa ka um i keimah nih kan nu biathli ka hal ko lai. Thlacam na duhmi. A nuam tuk te nu he ti ti um cu. Mah kha a si lo. Jesuh ti ning si lo. Apostle Paul ti ning a si lo. Cucaah cun hi movement hi cu pit ko seh. A pi khawhnak hnga ding caah kanmah le kan sining tawk cio defend tuah hi a biapi. Nihin ah defend kan tuahmi hi zei khi si lo. Kan kawlmi zei si lo. Kan kawlmi le kan defend tuah kan timhmi cu biatak bia kha kilven kan timhmi si zeihmanh kan i timhmi si lo lar zong si lo anih tei zong si ti hnawhmi zong ahohmanh ka ngei lo cun ti hnawh lomi zong ahohmanh ka ngei fawn lo tluk a pommi paohpaoh kha ka timi hna an si ti hi van chim ka duhmi si cucaah Hi thlacam tluk kong hi a tangmi kan cawn laimi zong ah khan ai hun pehtlai lengmang lai i mah cu vial cu selaw hika.